Kungorhatya kusezilalini phandle ezantsi kwegadi kumi uSirhezu kunye noSiphokazi. Hello my dear. Bendingasakukhumbuli kangako nje. Obusowungathi awuduphume. Molo wethu, kudala na umi apha wathetha ngolo hlobo? Ewe sekungathi yiminyaka eliqela ndimi apha. Ndiyaniva nangeli xesha nidwabayo phaa endlini nomamakho. Kangangokuba bendicinga ukuba nindilibele. Yiwu, besidwaba sisithini ntombi? Hayi, akhange ndiyive yona gqam yencoko yenu. Ndive nje amazwi athethela phezulu. Xa kanti besithethela phezulu yintoni kaloku ebangela ukuba ungayiva into besincokola ngayo? Kutheni na ntombi wanexhala? Kukho mntu benimhleba na? Kungathi kanti benihleba mna. Hayi suka, sihleba wena xa besikukhathalele ngantoni. Uthi ndingakhe ndilinge khona ukulinga ukuthetha nge-O yam kumama. Fanukuba akumazi umama wena. Tyhini, ndinothini ukungamazi uNomakhwinibe ebekhulela phantsi kwam nje? Uyadelela wena Sirhezu, nguNomakhwiniba kuwe umama xa ubhadlile. Izintombi zethu zomtshotsho kaloku ooNomakhwinibe aba kunye noNontibithethwa aba oonina bosiqhewu lo nithi ke nina nguMamqhinebe. Hayi inene, indlela obazi ngayo omnye umntu angade acinge ukuba unyanisile xa usithi yayizi iintombi zenu zomtshotsho. Phofu umntu ongakwaziyo ukuba wena awazi kwamtshotsho lowo indawo yokuqala. Kaloku Siphokazi, xa sendikubalisela izinto ezi, ooNontibithethwa aba noNomakhwinibe babengenelela kuthi emtshotshweni. Kaloku Siphokazi, xa ndikubalisela izinto ezi, singengomakhwenkwe, singoosuduka ngelo xesha. Balisa mbalisi. Ke bona ooNomakhwinibe babezintonjana ezisaqala ukuthi xhamxha amabendlana. Hayi suka Sirhezu, zintoni ezi uzithethayo ngabantu abadala? Ngabantu abadala kuwe kaloku kungekum. Uyandiva mna ukuba ndithi bebengezizo neentombi zethu ngokupheleleyo? Khawuyeke ukusamani Sirhezu, ndakukuxela phaa kumama ketana mna. Uya kundixelela uthi besidibana phi xa bekutheni kuqala? Utheni ngathi ulibele nje ukuba uthetha nabantu? Andizange nimbone umntu ogeza njengawe lo. Ndithi ke bathi bawufika ooNomakhwinibe aba emtshotshweni sabe thina sisoluka saya entlombeni, ke ngoko sabashiya apha. Hayi suka Sirhezu, zizinto ozazela phi na wena ezi? Baphinda ke phofu nabo baphuma nabafana abuluko emveni kwethu basifumana entlombeni. Ndithi ke ndandingachentsi ke apho ndandingabalekisi, ndandisusa amaphepha. Ndakukuphoxa ketana mna ngomama Sirhezu, ungamqheli kakubi umama. Khawuva umntana wepotsoyi. Ndandingabalekisa imahashi mntana esikolo, ndandibalekisa umzimba, ndibalekisa iziphika ezi. Ndiqinisekile ukuba wena nangoku uthi xa ubiza iziphika ngamabele. Ndingazi ukuba wayibona phi na indoda enamabele. Ubalekisa ntoni amahashi? Uyabona ke ndimdala kangaka nje kuba awuyikholelwa le nto uze ubuze phaya kuNomakhwiniba uyakuxelela. Hayi undibanjele kakuhle namhlanje. Wena udibana nam ngosele ndingumfana otsolayo obopha intanjana, anxibe engaviwayo yona isuti le, zitsho zibhenqe imitshoba ezintwazana zingosiphokazi. Khangela ukulandela emva kwam. Ndakukuphoxa ketana mna Sirhezu, utheni na wena? Uthenjiswe phi namhlanje? Ndithenjiswe yintombi kaNomakhwiniba. Ubokuzibamba ketana xa uthenjisiwe, kaloku igugu lingaba likhulu umbombo wona uyaqhosha. Uyakuqhosha ndibe ndikhe ndazonwabisa kodwa bendingekagqibi ketana ukukubalisela. Ubungekagqibi ungatsho nje ukuba ubuze kundibalisela ezi ntsomi zakho kuphela namhlanje. Hayi ke khona sendigqibile, nto nje bendifuna ukukuxelela ukuba wena udibana nam ngoku sele ndisisifundiso somfo, kanti ke ndiqale ndahamba imitshotsho neentlombe. Ungatsho nje ukuba wena wababala ngokuphila iindidi ezimbini ezahlukeneyo zobomi. Ndakhe ndaqale ndangumfana uweqaba kuthina. Sirhezu, ixesha limkile sithandwa ngoku. Uza kufuneka ndibuyele endlwini. Into endiyizeleyo namhlanje Siphoshi inye qwaba. Ungayithetha yonke enye into kodwa ungandixeleli ngomtshato Sirhezu wam. Uthetha loo nto nje wenziwa kukuba usazi kakuhle ukuba ayikho enye into endiyizeleyo ngaphandle kokuzokuthabatha isiqinisekiso sokuba thina sobabini asiya kwahlula nazindudumo. Ndifanele Sirhezu, impendulo yeso sicelo sakho uyayazi ukuba nguhayi obhalwe ngoonobumba abakhulu. Ndincede kaloku Nozulu, ndincede Thukela. Musa ukwenza ukuba sibonakale njengabantu abaqhwayele emva okwesikhukhukazi
esinamantshontsho. Asinjongo zam ezi ndlebentle zombini, asinjongo zam ezi mthimkhulu. Masiqhubele phambili ke mampafana. Kucacile ukuba siyevana ngaleyo nayo indawo. Hayi siyevana ngaleyo indawo, esingavani ngayo yile ingundoqo. Hayi bo. Khawuthethe kakuhle Siphoshi. Thetha kakuhle mpafana. Manicacele kaloku ukuba uyandithanda ngenene. Okanye ke akuzange wandithanda kwasekuqaleni. Uyaphazama ke ngoku Sirhezu wam, uyaphazama rhadela. Ndilungise kaloku xa sendiphazama. Ndicinga ukuba umsebenzi wakho ukulungisa impazamo zam. Uyazi Sirhezu ukuba isikhalo sam sinye kuwe, sesokuba ndim inkulu apha endlini. Ndiyayazi ke leyo. Akukho mfuneko yokuba ude uyiphinda-phinde. Uthi umama ke angandithatha kanjani xa ndinokuthi ndingekaphangeli nonyaka omnye lo ndibe sendimxelela ukuba ndiyenda? Kudala ke ndiwuphendula lo mbuzo wakho. Ikhaya lentombi lisekwendeni. Ndiyayazi ke leyo. Akuqali kundixelela namhlanje. Ngaphezulu ke okokuqala ndiza kulobola mos. Loo nto ke ithethe ukuba umama wakho uza kuba kunento yokuzigcina ngelithuba wena ungekafumani umsebenzi. Kumnandi kona ukuthetha, kodwa ke njengoko laphawula ixhego lempuku, ukuthetha asiko kwenza. Xa sele ufumene umsebenzi ndiya kukuvumela ke uphangele umama wakho ade abhubhe. Ukuba kunokwenzeka ibe nguwe obhubha kuqala kunam, ungayilibali loo ndawo. Ewe ndiyavuma ukuba kusenokwenzeka kubhubhe yena kuqala kunawe. Sirhezu sithandwa, mayiqondakale kuwe into yokuba andizimisele nakancinci ukuwuduba umphefumlo wakho. Ndincede ke sithanda sam, ungawudubi. Kodwa nawe khawuzithathe uzibeke kule ndawo ndikuyo. Ndiyinkulu ekhaya okanye ke ndiya kuthi ndiyinkulukazi? Alungu mabini loo magama. Ndim kuphela osele egqibile ukufunda ekhaya, ukuba kuya kugqitywa phofu. Ndiyayiqonda le nto uyithethayo Siphokazi. Abantwana abaza emva kwam basixhenxe. Bonke basesikolweni ngaphandle nje kwaba baqeqayo. Ndiyayazi yonke loo nto. Kutheni mani ukuba ude ube ngathi uthetha nentombi xa uthetha nam? Uthi ke ndinganawo njani amathamsanqa xa ndinokushiya umama okwenjalo yona ingxingi? Mandibulele kubaphulaphuli abathe bathatha inxaxheba bamamela lo mdlalo weqonga.